Nyob zoo ib tsoom mloog thiab tsoom saib hmov thiab tshua sawv daws. Ntawm no kuv ho los tham me ntsis me ntsis txog tej kab mob COVID-19 ntawm no thiab yom, nyob rau lub teb chaws Nplog. Mas tam sim no tsoom fwv lawv kuj yeej ncav tau hais tias lub teb chaws Nplog no tsis tau muaj tus kab mob no nkag los rau lub teb chaws Nplog no yom. Tab sis ib tsoom phooj ywg los tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yuav tau ceev faj thiab tej no uas kuv hais tsis muaj neeg pom ces tej zaum lawv kuj tsis ncav thiab, tab sis mas tej zaum kuj muaj tus mob lawv ho kuaj mus tsis tau txog los kuj muaj yom. Mas ib tsoom Hmoob sawv daws mus dab tsi los yuav tau ceev faj thiab. Nyob rau hauv kab xuam xa tha la na xu mas lawv kuj yeej ncav hais tias lub teb chaws Nplog no kuj tsis tau muaj kab mob, tus kab mob no nkag los rau teb chaws Nplog no yom, thiab tab sis mas lawv kuj ho tau tshaj tawm hais tias kom tsoom pej xeem sawv daws yuav tsum mus qhov twg los yuav tau npog qhov ncauj thiab muaj tshoob muaj kos los tsis cas pees txhob mus koom rau qhov neeg coob coob, tsis hais mus ntoj ncig ua si los yog qhov twg, tsis cas pees yuav mus kom nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev na. Mas tej no lawv kuj ho ceeb toom li no thiab. Tus kab mob no sawv daws yeej pom hauv Facebook, YouTube lawv tso coob coob hais tias yog ib tug kab mob uas kis tau yooj yim thiab ua rau txaus ntshai kawg li. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav tau ceev faj na. Tsis hais nyob rau qhov twg, yog tseem ceeb yog nyob rau cov nroog loj loj, yog tsev kawm ntawv los mus rau tej chaw ua hauj lwm los yog kev ntoj ncig ua si, tej no mas yuav tau ceev faj thiab. Nyob rau tej nroog los tej tshoob kos loj loj los tsis cas pees, yog tsis cas pees tiag tiag tsis cas pees yuav mus koom yom. Mas tej kab mob no yog ib yam kab mob uas yus tsis pom ces yog ib yam txaus ntshai kawg. Mas sawv daws yuav tau ceev faj thiab hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws yuav tau nyob twj ywm hauv vaj hauv tsev, tsis txhob mus ncig ub ncig no. Thaum no yog ib qho kab mob txaus ntshai, rau qhov lub ntiaj teb no lawv yeej pom tau hais tias yog ib zaum no mas yog cov kab mob uas txaus ntshai tshaj plaws uas nws mob kis tau yooj yim thiab nws ua thaum kis tau lawm nws yog ib qho uas yuav phom sij rau sawv daws. Mas nyob rau teb chaws Nplog no lawv kuj tau tshaj tawm ib qho hais tias muaj txog 60 leej tus phub toob xoom xaim no lawv kuj coj mus kuaj lawm, lawv kuj hais tias tsis yog thiab yom, ib yam li sawv daws kuj tau tso tso tawm hnov li ntawd thiab yom. Tab sis uas kuv hais qhov no ces kuj ho tsis paub, tej nom tswv kuj hais li ntawd thiab, tab sis mas sawv daws yuav tau ceev faj sawv daws thiab txhob ho yuav phem tuav heev thiab yom, txhob hais tias tej no tsis txaus ntshai thiab no, yuav tau no ceev faj yus tus kheej thiab yom. Tej no yog ib yam uas phom sij heev. Nyob rau lwm teb chaws mas twb muaj ntau lub nroog ntau lub xeev uas lawv muab kaw uas neeg tawm tsis tau qhov twg, mov noj txhuv noj tsis muaj li yom, ib yam li sawv daws twb pom pom hauv tej YouTube yom. Mas thiaj hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws yeej hnov txhij hnov txhua pom txhij pom txhua thiab, tab sis mas muaj tej tug lawv kuj hais tias tej no tsis ntshai os los kuj muaj thiab yom. Sawv daws yuav tau ceev faj tej no. Yog ib yam kab mob uas kuv hais peb Hmoob los yog tsis hais neeg nyob ntiaj teb no yom, yus tsis pom, yam yus tsis pom mas yog ib yam txaus ntshai na, yog yam yus pom lawm no mas koj tseem ua hais muaj qhov zam dhau thiab, yog yam yus tsis pom no mas yog ib yam txaus ntshai. Mas ib tsoom Hmoob sawv daws yuav tau ceev faj mus qhov twg los ib yam nkaus. Tej qhov tsis cas pees mus yuav tau txhob mus thiab. Ho kev ntoj ncig ua si los tsis cas pees, nyob rau hauv nroog loj yuav mus ncig ua si tej no, muaj neeg coob coob tuaj ntoj ncig ua si tej no yog ib yam txaus ntshai kawg. Sawv daws yuav tau ceev faj thiab. Tej tug mas lawv kuj tias tsis ntshai, ua siab loj mus tsis ntshai thiab los yog tias nom tswv lawv twb ceeb toom hais tias tsis muaj no, tab sis qhov no mas kuv hais yus tsis ntseeg leej twg li na, tam sim no yus yuav tau ceev faj yus tus kheej xwb. Qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog tsoom Hmoob sawv daws yom. Kuv hais peb nyob rau lub teb chaws twg los ib yam nkaus yuav tau ceev faj thiab. Tej no yog ib yam uas phom sij nyob rau tib neeg txoj sia, mas sawv daws yuav tau ceev faj thiab poob kas los yog hais tias tiv pov thaiv kom txhob raug rau sawv daws yom.